sa kaitaasan. Asin sa daga katolinongan, sa mga tawong marahayan bukod. Inuumaw miika, rinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Huli ka dakula mo kamurawayan, kagurangan na Diyos, aden langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangan aking bukong Hesu Kristo, kagurangan na Diyos,
Marhay na hapon po sa Indogabos mga tugang. Ngunyan po isinisilibrar niya to ang pagsakat ni Jesus sa langit. Ang banal na misa sa tong idinudulot para sa mga minasunod na intensyon. Pasasalamat sa mga belaog na inako kan Santa Ana as in the Sir family. Para sa kapaingaloan kan kalag kan minasunod. Roldan sa kahagadan ni Madeline C. Buenaagua. Jose Mario asin Jonaan sa kahagadan ni Marian Cristel Sincosa. Hermenia asin gabos na kalag sa purgatorio sa kahagadan ni Lydia C. Brabante. Para sa gabos nakalag sa purgatorio asin mga daing na nagigirumduman. Asin sa gabos na frontliners asin biktima kan COVID-19. Ang banal na misa iyo ang pinakalangkaw na gawe nin pagpamibi asin pagsamba. Huli ka iniimbitaran po ang gabos na aktibong magpartisipar sa paagi nin pagkanta o makusog na pagsimbag. Hagadon niya to nakitalugod magtalubo sa kabanalan asin grasya nin mahal na Diyos. Ang mamamayo kan selebrasyon ka ining banal na misa, iyo po sa Reverendo Padre Emil Valesa, ang satuyang coadjutor, matindog po ang gabos sa pagpuon. Pagliligtas niya sa atin. Bayan ating alalahanin, panahon tayo'y inalipin. Nangalan niya'y ating sumikip. Paanong di tayo hinapin? Bayan muling magtibok, nawitan ng Panginoon. Sa biging sariwain, magliligtas niya sa atin. Kita nagkatiripon sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristo ang kagurang lantan, pagkamot kan Diyos, asin ang pagkasumaro kan Espiritu Santo, mapasa yung nagabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untan sa itong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na mga kamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko rin makuri sa ihisip sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria Dani Nagiren, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tumakasalan, darawan kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat katuninungan, sa mga taong marahayan buot. Inuumaw ni ka, rinurukaw ni ka, sinasamba ni ka, pinapamuraway ni
ika, hinapasalamatan ika, ulikan dakula mo, kamurawayan, kagurang na Diyos, hadeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Ang aking bugtong Hesu Kristo, kagurangan na Diyos, Kordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, akuan sa mong pakimaherang. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama, kahiraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog kalangkaw. Yesu Kristo kaiba, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na sa mong Ama, kami nagpapasalamat na ang pagsakat ni Kristo sa langit nagtato sa mo nin paglaom na kami man nin kaiba niya masakat duman. Pakusuga kami sa tahaw nin mga kahandalan asin kaurasan sa buhay nini. Dangan pakatapos daraha kami sa kamurwayan iniinahagad mi sa ngaran ni Yesu Kristo no sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Bago suminakat si Kristo sa langit, ipinahayag niya na aakuon kan mga apostoles ang Espiritu Santo, ang kusog na matabang sa sainda, sa maimbod na pag-utob kan sa indang mga katungdan sa simbahan. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibon ning mga apostoles. Sa sakong enot na libro, namumuutan kong Teofilo. Inusip ko ang gabos na ginibo, asin itinukdo ni Jesus. Poon sa kapinonan, sagkod na siya isinakat sa langit. Pakatapos na hinulitan niya ang mga apostoles na sa iyang pinili, sa pasabong kang Espiritu Santo. Pakatapos kan sa iyang pagsakit, nagpahiling siya sa inda. Tinaawan niya sinda ning dakol na patotoo na siya buhay. Nagpahiling sa laog ning 40 aldaw, asin ipinahayag sa inda ang kaldean ning Diyos. Sarong aldaw, mantang sinda nagkakakan, tinugon sinda ni Jesus. Dai kamo maghali sa Jerusalem, halaton nindo ang mautob na panuga ning Ama na sinabi ko sa indo. Si Juan nagbunyag sa tubig, alagad kamo, sa laog ni nagkapirang aldaw, bubunyagan sa Espiritu Santo. Kansinda nagkateripon, ang mga disipulo naghapot sa iya. Kagurangnan, ngunyan mo pakakarayon ang kahadean sa Israel. Si Jesus nagsimbag, dai sa indo ang nakakaisi, kung anong panahon o anong aldaw ang itinalaan ning Ama sa iyang kapangyarihan. Alagad, aakuon nindo ang sarong kusog, ang Espiritu Santo, ang mahilig sa indo, tanganing kamo maging sakong mga saksi sa Jerusalem, sa bilog na Judea, sa Samaria, sagkod sa puro kang kinaban. Pakasabi ka ini,
nahiling siya ninda na nagiitaas. Sagkod, matahoban kang panangoron. Mantang sinda nagtitingkalag sa langit. Nahihiling siya na nagiitaas, duwang lalaki na ang gubing maputi. Tuminaid sa inda ang asin nagsabi, "Mga taga-Galilea, daw takamo nagtitigkalag sa langit. Ining Jesus na hali sa indo, isinakat sa langit, mabalik siring na siya na hiling nindo na huminali." Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, mag-awit sa Diyos, Alleluia, awit nin kaugmahan. Mag-awit sa Diyos, Alleluia, awit nin kaugmahan. Mag-urupakan kamo, gabos na banwaan. Kantahon sa Diyos, mga awit nin kaugmahan. Huli taurog kahalangkaw an kagurangnan. Dakulang hade sa bilog na kinaban. Mag-awit sa Diyos, Alleluia, awit nin kaugmahan. An kagurangnan suminakat, kaiba an awit na maugma. An kagurangnan, kaiba tanog nin trompeta. Mag-awit sa Diyos, mga awit nin kaugmahan. Mag-awit sa satong hade, mag-umaw sa iya. Mag-awit sa Diyos, Alleluia, awit nin kaugmahan. Ang Diyos iyo an hade, kan bilog na kinaban. Salmo nin kaumawan sa saiyang awiton. Ang Diyos nagahade sa mga banwaan. Ang Diyos nagtutukaw sa saiyang banal na tukawan. Mag-awit sa Diyos, Alleluia, awit nin kaugmahan. Si Kristo suminakat sa langit, asin luminaog sa mamurawayon na kadean. An Espiritu, iyuman an matabang sa tuya, tanganing makairas man kita sa kamurawayan nin kagurangnan. Hinanyugon po niyato an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Itaulugod sa indo kan Diyos ni Hesukristo na sa tong kagurangnan, ama nin kamurawayan, an Espiritu nin kadunungan, asin pakasabot, kung ano ang ipinahayag, tanganing tunay siyang mamidbidan. Liwanagan niya lugod ang mga mata ni sa indong isip, tanganing mahiling nindo kung ano ang paglaom na pinangapudan sa indo. Kung ano ang kayamanan kan kamurawayan na sa iyang itinuga sa ipinamana sa mga banal. Asin kung ano ang kadakulaan kan kapangyarihan na ginamit niya para sa sato na mga nagtutubod. Ini masasabi nindo huli sa kapangyarihan na ginamit niya kay Kristo kan binuhay niya liwat sa mga gadan asin pinatukaw sa saiyang tuo sa kalangitan. Urog na halangkaw kesa gabos na prinsipado, potestad, bertod, asin dominasyon. Halangkaw kisa arinman sa kinaaban na maabot. Ang gabos na bagay na sa iyang ibinugtak sa irarom kan mga bitis ni Kristo, na ginibong hade gabos, pamayo kan simbahan, na iyuan sa iyang hawak. Kapanuan niya na nakapano sa bilog na linalang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang Ebanghelyo. Ang katotohan, ang buhay kinabang. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
kan kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal nga Ebanghelyo susug ki San Mateo. pamurawayan sa imo kagurangnan. Ang 11 ng mga disipulos nagduman sa Galilea sa bukid na itinukdo ni Jesus sa inda. Kan mailing siya ninda, sinamba ninda, minsan ngani, ang iba nagduwa-duwa. Si Jesus nagrani sa inda asin nagsabi, itinaos ako ang gabos na kapangyarihan sa langit asin sa daga. Lakaw kamo asin tuknan nindo ang gabos na banwaan, bunyagan sinda sa ngaran ni Ama, asin ng Aki, asin ng Espiritu Santo. Tukduan na utubon ninda ang gabos na ipinagbubot ko sa Indo, girumdumon nindo na ako danay na uya sa Indo, sa gabos na aldaw, sagod sa katapusan nin kinaban. An Marina Bareta kan sa tong kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos sa paghinanyog kan humiliya. Diyos maray na hapon po sa nagabos, mga tugang, sa gabos na nagsusubaybay kan sa tuyang live mass sa Facebook, asin sa iba pang social media. Diyos maray na hapon po sa suyodong gabos. Ngunyan na misa antisipada, misa para sa mabot na Domingo sa aga, sa kafiestan kan pagsakat ni Kristo sa langit, kita pigpapaginumdom kan sa tuyang identity bilang mga Kristiyano. Na kita bilang mga Kristiyano, binunyagan sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, nairasan kan kaligtasan sa ngaran kan sa tuyong kagurangnan. Kita man po inaalok kan sa tuyong kagurangnan, naihiras man ang kaligtasan na sa tuyong inako. Na kita po makisumaro sa misyon na pinutnan kan sa tuyong kagurangnan na si Kristo. Inian sa iyang kamautan, inian sa iyang tugon sa iyang mga disipulos. Sa Evanghelyong na inanyog po niyato, bago si Kristo nagsakat sa langit, igwa pa siya ng mga reminders. O ba kung aning reminders, kundi pasugo o an sa iyang mga patanid, an sa iyang tugon sa iyang mga disipulos. Na ang sabi niya, magduman sa gabos na rona kan kinaban, ipahayag ang maray na bareta, asin ihimo kan sa tuwing simbahan, na ihiras sa gabos sa mga tao. Sa mga tao, lalong-lalo na sa mga day pa nakakamidbid sa tuyang kagurangnan, kamo mga padi, mga madre, asin iba pa. Taruta kami kaibahan dyan. Mga tugang bilang pagpagirumdom, kita binunyagan, sarap po ni sa mga responsibilidad na sa tuyang inako. Kan kita binunyagan sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, kita man nakikisumaro sa misyon kan sa tuyong kagurangnan, sa pagpapahayag kan marhay na bareta, sa pagpapamidbid sa tuyong kagurangnan na si Kristo. Inian ginibo kan mga disipulos, inian ginibo kan mga enot na mga nagsunod kay Kristo, sa mga enot na mga Kristiyano. Sa istorya, lalong-lalo sa enot na pagbasa sa gibukan mga apostoles, asin siring man sa iba pang mga surat ni San Pablo, asin kan mga disipulos, idinusay nindaan silang pagkabuhay sa paglakaw. Sa pagduman sa mga hararayong lugar, tangani sa ng ibareta, ihiras, iharubay, an maray na bareta, ihiras ninda, an buhay kan sa tuwing kagurangnan, an sa iyang katukduan, maskin nga ni minsan sa sendang misyon, kadaklan na beses, nag-agis hindi ng kadifisilan. Malanganin sa inda, kadaklan sa inda, nagsapo nin kagadanan. Ibinuwis nindaan silang pagkabuhay. Sa ngaran kan tataramon kan sa tuyong mana Diyos, sa ngaran kan sa tuyong kagurangnan na si Kristo. Kung di po ninda ito ginibo, di po niya to matatamasa ang pagtubod na sa tuyang ini-enjoy sa panahon ngunyan. Di po niya ito maaraman, di po niya ito masabutan, di po niya ito mamimidbidan ang sa tuwing kagurangnan, kung ang mga disipulos di nagtubod o di nagsunod sa sugo kan sa tuwing kagurangnan, na magduman sa nambang rona kan kinaban, tangani ihiras ang maray na bareta. Kaya kita mga tugang, maski sa panahon ngunyan, padagos po niya itong ginigibo, asin padagos kitang inaalok.
Padagos kitang sinusugo kan sa tuwing kagurangnan, na danay po niya itong ihiras ang marahay na bareta nin kaligtasan. Alagad sa panahon ko niyan, kinisipon po niya ito, siguro pwede kitang magkapot, Father, paano yan? Naka-lockdown kami. Paano yan? May COVID. May COVID-19. Bawal magluwas. Pag nagluwas ka, na mayo kang permiso o mayo ka man talagang sapat na rason, pwede kong kulungon. Paano po niya ito mahihimo ang misyon kan sa tuwing kagurangnan sa panahon ngunyan kan COVID-19 o kan pandemic, sa panahon na ngunyan na stuck kita sa tuwing mga harong. Mga tugang, ginumduman po niya ito na mayong makakapundo o mayong makakaulang sa grasya kan sa tuwing kagurangnan, mayong makakaulang, makakapapundo sa pagpalakop, sa paggarubay kan maray na bareta kan sa tuyang mana Diyos. Maski nga ni kita nakatinir sa tuyang mga rong, alagad igwa permi kita ning paagi, tanganing dani po niya itong gibuhon an sa tuyang misyon. Sa paanong paagi? Enot, ang lugar. Saan kita pwedeng magmisyon? Ang pinaka-immediate mission area kan sa tuyang pagkabuhay sa panahon ngunyan, mayong iba kundi an sa tuyang sa diring mga harong, an sa tuyang mga pamilya. Di kita kaipuan muna magparaluwas, uli nga nita bawal. Pero an sa tuyang mga kamiyembro sa logan sa tuyang pamilya, sindaan sa tuyang kaipuan na misyonan, may irasan kan maray na bareta. Kasuba go habang nagraradyo kami ni Kuya Mellard sa sarong istasyon, nakapaghiras siya sa kuya during the break. Nang sabi niya, Father, ang kagayunan kining COVID, kining panahon ko niyan, sa positibong aspeto ang sabi niya, sa lockdown na ini, kaibanan sa kuyang pamilya, mas nahihimo ko ngunyan na matukduan ang sa kuyang mga aki, na magpangadji, sararo kami nagpapangadji, sararo kami nagbabasa, sinaguhurop, kan tataramon kan sa tuyong mana Diyos. Na kan dati, kan day pa nagpupo ng pag-lockdown, halos banggina sa na kami nagkakahilingan. Yan ang istorya niya. Asintaman sa iyang ginibo. Kasi ang sa tuwing simbahan, iniman ang katukduan. Bago kita magrayo sa ibang mga lugar, hinguwaon mo na po niya to na ang sa tuwing mga pamilya, ang enot na mairisan, matukduan, kan tataramon kan sa tuwing mana Diyos. Asin ang mga magurang, ang mga nakakagurang sa logan pamilya, ang enot sa gabos na may obligasyon na gibuon ini. Siring sa istorya ni Kuya Mellard, ang mga magurang ang may enot na obligasyon sa paghiras asin pagtukdo kan tataramon kan sa tuyang kagurangnan. Siring man sa paanong paagi. Halimbawa, okay Father, tapos na po, okay na sa mo yung pamilya. Paano naman ibang tao? Pwede po niya itong gamiton ang makabagong teknolohiya kan panahon ngunyan. Ang social media, ang internet. Ini ang magay na avenue sa panahon ngunyan, tanganing danay po niya itong ibalang hibog ang maray na bareta. Sa panahon ngunyan, necessity na ang internet, ang wifi. Siring man ang social media na ini kasi ini ang nagiging paraan tanganing kita magkaburunyog, maski nga ni lockdown, maski nga ni rarayo, pero dahil kan kapangyarihan na tinadara kan makabagong teknolohiya, kita nagiging sararo, at least sa virtual na paagi. Asin pwede po niya itong gamiton ini, tanganing iras ang maray na bareta. Sa paanong paagi? Halimbawa, kung igo kita ng mga Facebook, igo kitang Facebook account, pwede po niya itong ihiras ang live telecast o ang live na mass na ini, asin tanganing ansin ng mga barkada na pwedeng di panindaaram na igwa pala ng live mass na ginigibo sa Facebook page kan Naga City Smiles, may rasan. O kaya sa paagi kan pag-post po niya itong mga biblical passages, asin mga short reflections, sa paghiras po niya ito kinisa ito yung mga timeline, pwede man po niya ito saro na po ining forma ng pagmisyon. O kaya ang pag-like asin pag-share kan mga
Catholic pages na kung sa'y nagtutukdo kan manunungod sa pagtubod o kaya nagpapahayag man kan tataramon kan sa tuhing kagurangnan. Gibuon po niya to ang gabos na medyos, lalong-lalo na ang internet as in social media. Gamiton po niya to nini sa karahayan, bako sa karatan. Kung nauubos ang sa tuhing oras sa paggibo po niya to nin mga kaugmahan o kaya minsan karatan o katarantaduan gamit ang internet, gamiton po niya to ni sa karahayan. Imbis nang maging paagi ini tanganing magkabaranga dahil sa pagpapalakop ng mga kaputikan, daihitan niya to gamiton sa pagpapalakop kan karahayan, lalong-lalo na ang tataramon kan sa tuyang mana Diyos. Giraray, mayo ni anuman na bagay o anong tao ang piling makapugol kan grasya kan sa tuyang mana Diyos sa pagpapalakop. Asin tinatabangan kita kan sa tuyang kagurangnan, tanganing danay po niya tong mahimo ang sa tuyang misyon, kaya nga ipinadara niya ang sa iyang banal na Espiritu Santo. Mga tugang lugod, sa paghurup-hurup po niya itong ini po lugod ang sa tuyang danay ning uwaon. Makisumaro po kita sa misyon kan sa tuyang kagurangnan. Alagad tandaan po niya to ining marhay, na giraray ang pinakamagayon na paagi kan pagpapalakop kan maray na bareta, kan presensya kan sa tuyang kagurangnan, mayong iba kundi an sa tuyang mga sadiring pagkabuhay. Iras po niya to ang buhay ni Kristo, ang sa iyong katukduan, ang sa iyong tataramon, sa paagi kan sa tuyang pagharubay, asin urog sa gabos, ang sa tuyang pagsasabuhay. Lugod sa ngaran ni Kristo sa tabang kan pagsurog kan banal na Espiritu Santo, kita gabos maging marhay, nataga pamareta kan kaligtasan kan sa tuyong kagurangnan. Amen. Matindog po ang gabos sa pagpahayag po kan sa tuyong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamahal. Paglalangkan langit asin daga, asin King Yesu Kristo, aking bugtong niya. Kagurangan ipinangila muli ka ni Espiritu Santo, namundag Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus gadan asin inilubog. Humiling sa mga gadan, nakatulong aldaw, nabuhay liwat halit sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa to ang Diyos amang magkakamhan. Haleluya, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang ng mga santos,
sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat hindaman, sa buhay madaing kasagpuran. Amen. Mga tugang nadangugtang marahay na bareta ning kaligtasan na itanosato ni Jesucristo, ipamibitan ang bilog na simbahan, ang Santo Papa, mga obispo asin kapadian, ang mga pamayon nin banwaan, mga pangipo ning katoohan, ang sa tuyapong simbag, kagurang na ninanyugaan sa muyang pamibi. Kagurang nan hinanyugaan sa muyang pamibi. Ang Santo Papa, mga obispo asin kapadian, tanganing sa indang ibalangibog ang mensahe nin pagkamuot asin paglaom, sa gabos na dai pa nagaako kaiyan, bako sana sa indang tataramon, kundi orog na sa indang buhay sa oral daw, mamibi kita. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Ang mga namamayo nin banwaan, tanganing ang tataramo nin Diyos na sa indang nadadangog, ikabalangibog ninda sa paagi kan mga yaon sa mass media, mamibi kita. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Ang mga nagagamit kan mass media, tanganing ang sa indang talento, magamit susog sa hinahagad kan ebanghelyo, mamibi kita. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Ang mga magurang asin mga nagtutukdo, tanganing ang kaakian matukdoan manunungod ki Kristo, asin makaarog sa iya, mamibi kita. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Idulot man po niya to ang sa to yung mga personal na kaagadan sa mahal na Diyos. Yesu Kristo ang kagurangnan sa misteryo ng sa imong pagkanitawo, ika na kisumaro sa mo, ang Diyos no ng katotohan ipinapahayag mo sa tataramon na sa muyang masabutan. Lugod ang Ebanghelyo ikapaliwanag mi sa paagi na masabutan, kan mga tawong ngunya na panahon, tanganing ang gabos makamidbid sa imo, tunay na Diyos asin paratubos kan kinaban, na nabubuhay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos, tawan niya to nin tamang panahon ang pag-ako kan sa tuyang mga dulot nin pagkamuot. Sa butil ng trigo, pagkain, nagbibigay ng buhay mo. At alak na nagmula sa isang tangkay na ubas, inumin, nagbibigay lakas. Magpamibi ko mga tugang, tanganingan sa ko, sa sindong atang akon malugod kan Diyos sa mangmakaman. Akon malugod kan kagurangnan anatang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan idinudulot mi sa imo ining atang nin pag-umaw, huli kan pagsakat ni Kristo sa langit. An atang ni ini makatabang sa mo sa pagkamitin kamurawayan, ini nahagad mi sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen.
An kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na mga kamhana din kasagkoran. Hulitan kagurangnan na si Jesus, hadigan kamurwayan, kagdaogan kasaklan asin kagadanan, sa tubang kan mga nagngangalas na angeles, suminakat sa kaitaasan ng kalangitan, pagultanan kan Diyos asin mga tao, hukom kan kinakban asin kagurangnan kan mga kabagsikan, bako tanganing talikdanan hamak ming kamugtakan, kundi tanganing magsarig kami mga kabtang niya, na masunod duman kung saan nag-enot siya sa mong pamayo asin ginikanan. Kaya sa labi-labing kaugmaan kan Paskwa nag-uugmaan gabos sa bilog na kinakban, kaya ang mga langit no na virtudes asin mga angeles sa potestades nag-aawit kan himno kan sa imong kamarwayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imo. Kamurawayan, o sana sa kaitaasan, Panadan ang nadigdig sa ngaran kan kagurangan, o sana sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan ka nagadan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ini mga atang namimili kami, pabanalakan ang buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo. Siya sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin itinao sa iyong mga disipulos na sabi, mag-ako ka magabos asin magkakan ka ini, tinihin sa kuyang hawak na idudulot para sa hindo. Siring man pagkapamanggi, pagkunya maningkalis asing giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyong mga disipulos na sabi, mag-ako ka magabos asin mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa indo asin para sa tinapay, asin pag-inom kan kalis, ang kagagadan o kagurangan, ipinapamareta niya mo, sagod na ikaw magdato. Kaya kami nagurumdom kan sa iyang pagagadanan sin paggabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis ng kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girmuduma sa imong pagkaherak, sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan paggabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong ilagon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba na Santa Maria, Vire na inakan Diyos, kan mga banal na apostoles sa Gabos sa Santos, na kahitupan nakapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kairas kan buhay na din kasagkoran, mag-umaw sa magpamuraway sa imo siringman, huli sa akit mong sa Yesu Kristo.
Muli sa iya, sin kay banya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makamhan, kasaro Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Duan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod yung Diyos no ng kagwalian, nangangas kitang magsabi. Pahandaan mo,